Mahet tim payîz her ca biyo sêpelax. Daron pel rişnaw kêvon biya wiş qebax. Derd û xem welat ver ma tim kên ax û wax. Ez nalina bira sera şêr ez inide can ver. Ma hima omnon dî çi lez biyo payîz. Xerîbê ver nweş êst gêrên tim hayîz. Hez kerdî cera dûr senî şabir ez. Zer çîna bira vor vareya ma ser. Dest û wasl ma girdayê kîvon ma bindêst. Ça onîna cira gwên û hesir êst. Ma çoyr düşmen nî pêrûnir bî dest. Zon ma biyovîn çû nivon şima êst. Zer nalina sera şêr ez inide can ver. Kom hêta ma şî qefîleyê tim ma serbêr. Ma omnon nidî tersina emir ma tim payîz dişer. Ax bêbexto zeman timar tim bîne yar.